Incwadi kaMarko isahluko sesine iyafundeka. Wabuya waqala wafundisa ngaselwandle. Kwahlanganisana kuye isihlwele esikhulu, ngokukude aye kungena emkhombeni ahlale elwandle khona. Sabe sonke isihlwele sisemhlabeni sibheke elwandle apho. Wayebafundisa iindawo ezininzi ngemizekeliso. Ebesithi kubo ekubafundiseni kwakhe, "Phulaphulani, yabonani, umhlwayeli waphuma wayokuhlwayela. Kwathi ekuhlwayeleni kwakhe inxalenye yembewu yawa ngasendleleni, zeza iintaka zezulu zayidla zayigqiba. Enye yawa ngasendaweni elulwalwa apho ibingenamhlaba mninzi, yantshula ke kwa oko, ngenxa yokuba ibingenabunzulu bamhlaba. Ithe ke lakuphuma ilanga yatsha. Yathi inxenye yakuba ingenangcambu yoma kwaphela, yimbi yawa emithaneni enameva. Yakhula imithana enameva yayiminxa, ayayinika siqhamo. Yimbi yawa kuwo wona umhlaba omhle, yanika isiqhamo esikhulayo sachuma, yathwala 30, enye yathwala 60, enye yathwala 10. Wathi kubo lowo uneendlebe zokuva makeve." Ke kaloku xa ebeyedwa abo babemphahlile ndawonye na-12 bambuza ngomzekeliso lowo. Wathi kubo, "Nikuphiwe nina ukuyazi imfihlelo yobukumkani bukaThixo, ke kwabo bangaphandle zonke izinto zezibakho ngemizekeliso, ukuze bebona nje babone bangaqiqi, besiva nje beve bangaqondi, hleze babuye ze baxolelwe izono zabo." Athi kubo, "Aniwazi na lo mzekeliso? Nothini na ke ukuyazi imizekeliso yonke? Umhlwayeli lo uhlwayela ilizwi, abo ke bangasendleleni apho ilizwi lihlwayelwa khona ngabo kuthi xa bathe beva, afike kwa oko uSathane alithabathe ilizwi elahlwayelwayo ezintliziyweni zabo, njengokuba abo bahlwayelayo ezindaweni ezilulwalwa ngabathi xa bathe baliva ilizwi, balamkele kwa oko bevuya, babe bengenangcambu ngaphakathi kwabo, beme umzuzwana, kodwa bathi kamva kwakuhlwa imbandezelo nokuba ziintshutshiso ngenxa yelizwi, bakhutyekiswe kwa oko. Abo bahlwayelwa emithaneni nameva ngabo bathi balive ilizwi likaThixo, aze amaxhala eliphakathi nokulukuhla kobutyebi neenkanuko zezinye izinto zingene ziliminxe ilizwi lisuke lingabi nasiqhamo. Abo bahlwayelwa kuwo umhlaba omhle ngaba basuke bathi balive ilizwi, balamkele, baxakathe iziqhamo, omnye 30, omnye 60, omnye 100. Wayesithi kubo, "Isibane esi sikha siziswe ukuze sibekwe ngaphantsi kwesitya yini na, nokuba kuphantsi kwesingqengqele? Asiziswa na ukuba sibekwe esiphathweni saso, kuba akukho nto ifihlakeleyo engayi kubonakaliswa. Kananjalo akubangakho nto ifihliweyo ingafihlelwa ukuba ize ekuhleni. Ukuba ubani uneendlebe zokuva makeve." Wayesithi kubo, "Yilumkeleni into eniyivayo. Umlinganiselo enilinganisela ngawo niya kulinganiselwa ngawo nani, kongezwe kuni nina nivayo. Kuba usukuba enako oku uya kunikwa, nongenako uya kuhluthwa oko anako." Wayesithi ubukumkani bukaThixo binjengokuthi bengathi umntu aphose imbewu emhlabeni aze alale, avuke ubusuku nemini abe imbewu intshula ikhula ngohlobo olwangaziwayo. Kuba umhlaba uvelisa isiqhamo ngokwawo, kuqala ube likhaba, ize ibe sisikhwebu, ize ibe yingqolowa uzalisekileyo. Okwesibini, athi ke xa sithe savuthwa isiqhamo alifake kwa oko irheng